Ginsama kok ya, tamo khe jotono kisa buchirwna naimani kok se. Nai naidi, o molo chini dophao pakri kwthar sorai sorai rwjagwi tongmarokno. Phiyaba aborokni huijak kok khe omo hai se do. Mwsa tei singhorok mwsarokno, mwswi mosorokno bwtharwi chaphuru khe bwkha kutungno se chai ok supungwi nagrao. Aboni ulo se tei kisisa bekrengni srapjak bahanno seske chai pairwsukna bagwi dung bisingni siyalrok ongkhorwi phaio. Thik a tisano chini dophao bo tabuk nai naba. Bubagrani nukhung torni yaksi yagra bwkha kutung chai pai, chalai pai, aram khe geroklai khorang gurumsai sikrisugwi tongkha. Ganao kebo thanglai se manliya. Abono karwi tabuk kami amchaio tei kisa bekrengni bahanrokno tongkho. Abono seske pairwsukna bagwi se o pakiri kwtharok sorai rwjago. Aboni bagwino chini rangchak hasteni takhuk tei bukhuksong, norokni jora kotor phai sokphaikha. O huijakni kokrokno buchiwi nanani. Tai boyar kwchang da chano eba boyar kutung de chano, abono chongwi yapri selainani.